¿Sabías que algunas criaturas son casi inmortales? La Turritopsis dormii, conocida como la medusa inmortal, tiene un secreto increíble: cuando envejece o enfrenta un peligro mortal, puede revertir su ciclo de vida y regresar a ser joven. Esto la convierte en un organismo prácticamente inmortal. Pero eso no es todo. Los tiburones, esos grandes depredadores del océano, llevan nadando por la tierra mucho antes que los árboles existieran. Sí, hace unos 400 millones de años ya dominaban los océanos, mientras los primeros árboles aparecieron 50 millones de años después. Y si te parece impresionante, escucha esto: los humanos compartimos el 99% de nuestro ADN con un plátano. Aunque parezca extraño, compartimos con las plantas los mismos mecanismos básicos de la vida. La naturaleza está llena de conexiones sorprendentes y secretos que apenas estamos descubriendo. ¿Quieres saber más curiosidades?